A lu ai ahkying aten rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga hpe matut nna hkaja mat wa na re. Dai ni na mungga ga baw gaw, hpa majaw Karai Kasang gaw n su n nawn ai Karai Kasang rai nga a ta, ngu ai ga baw hpe chyawm hkaja mayu ai. Stay tuned, hkum shalai kau. N su n nawn ai ngu ai gaw, anhte mungkan ga hku tsun ga nga yang gaw, manawn ai hpe tsun ai re ai, manawn masham ai hpe tsun ai. Rai gaw, dai ni anhte nawku daw jau nga ai anhte a Karai Kasang gaw, Chyum laika hta e manawn ai Karai Kasang re ai, nga nna tsun ai. Ndai hpe anhte ni gara hku chye na ai kun? Dai ni shinggyim masha ni zawn manawn chye ai Karai Kasang wa rai kun? Chyum laika hpe shawng anhte hti yu ga. Ndai gaw, Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 20, ndai tara kanu 10 kaw na, 1 kaw na 5 rai nga ai. Nang gaw, daw kaba 20 kaji 1 hpe shawng hti na nngai. Ngai hta kaga Karai Kasang shachye hpe hkum naw hkum ku et. Lamu a lahta tang, lamu a npu ga ntsa tsang, ga a npu hka hpungtang hta rawng ai baw, ahkrang hte bung ai sumla, nang na a matu hkum galaw, hkum shachyaw et. Dai hpe hkum naw, hkum ku, hkum jaw, hkum jau et. Kaning rai nme law, ngai na a Karai Kasang Yehowa gaw n su n nawn loi ai Karai Kasang rai nga nngai, rai nna, ngai hpe n dawng n yawt ai ni a amyu lakung hpe gaw, kawa ni a yubak kasha ni hta prat masum prat mali du hkra jaw nga nngai. Nga na, Chyum laika kaw gaw tsun da lam hpe mu lu ai. Ndai Karai Kasang gaw n su n nawn ai nga i, anhte Chyum laika ga hku gaw, ndai gaw manawn ai, English hku gaw jealous, jealousy byin ai. Ndai hpe anhte ni hkaja yu ga. Anhte manawn ai ngu gaw, anhte a shinggyim masha hpu nna gaw, tinang kaw n nga ai baw hpe manawn ai. Ga shadawn na anhte htingbu wa, lu su wa jang, ja gumhpraw lu wa jang, anhte manawn masham myit rawng wa ai, manaw manang wa, tinang hta grau byin taw jang, manaw manang wa, ndai kasup ai hta e grau ning tawn jang, hpa mung, tinang hta e lai lai jan jan rai wa jang, tinang kaw n nga ai shaloi e, shinggyim masha gaw manawn masham myit rawng wa ai lam hpe mu mada lu ai. Thaw lagu nna e myi man kaji ai, myit kaji ai, shi lu ai hpe tinang mung ra mayu wa ai. Dai zawn re, tinang n lu sha, n lu hpun rai jang e, manang wa hpe manawn wa ai. Ndai hpe gaw shinggyim masha ni a manawn masham ai ngu nna, anhte chye na lu ai hku re. Rai gaw, ndai zawn re hpe gaw, anhte Karai Kasang hte shabung lu na kun? Karai Kasang a manawn ai ngu hpe bai, kachyi mi bai yu yu ga. Hpa majaw Karai Kasang gaw shi hta lai na kaga Karai Kasang shachye hpe hkum naw hkum ku et nga nna anhte hpe tsun da ai rai kun? Anhte ni hkaja yu shaloi gaw, nambat langai, ndai nawku daw jau ai ngu ai shara kaw rai nga ai, Karai Kasang manawn ai ngu gaw. Ndai nawku daw jau ai ngu ai gaw, anhte nang ngai sawn yu ga le. Kadai sha lu ging a ta nga jang e, Karai Kasang sha mai lu ging ai baw, ga baw re. Rai gaw, mungkan ga hpe hpan tawn hpan da ai gaw Karai Kasang, nga yawng nga pra mahkra hpe hpan majang tawn da ai gaw Karai Kasang. Dai majaw, Karai Kasang gaw byin nga ai, Karai Kasang gaw ram nga ai, hpung dagu hte hpring tsup nga ai, shagrau gring nga ai, ngu ai, i ndai ga baw gaw, shi langai sha mai lu ai rai nna, shi mahtang lu ging ai hte, shi na re lam hpe chye lu ai. Mi yan anhte shinggyim masha ni a manawn masham ai ngu ai gaw, tinang na n re ai i? Tinang kaw n nga jang, tinang kaw n lu ai hpe, n nga ai hpe e, manang wa lu dan jang e, anhte gaw manawn wa ai. Anhte a shinggyim masha ni a manawn masham ai n su n nawn re hte n bung nga ai lam hpe, Chyum laika hku nna mu mada lu ai. Rang gaw, ga shadawn nna ndai lu ging lu ang ai rai mat yang gaw, ndai manawn ai wa mahtang e, manawn ai gaw jaw ai lam hpe mu mada lu ai. Dai ga shadawn nna ndai madu jan madu la ngu ai madang hku na yu yu ga, ndai sumtsaw sumra hpe lai di da nna, hkungran ga shaka la ai shinggyim masha man Karai Kasang a man kaw e, ga shaka la nna, i, hkungran num hkungran la tai mat ai hpang e gaw, i, langai hte langai, ga sadi gaw gara hku la tawn da ai re ta nga yang e, ngai mung kaga la n masem ai sha, kaga num n masem ai sha, i, pyaw tim yak tim, si ai hta lai nna, sadi dung kangka let, pawng nga na ga ai, nga nna, i, ga shaka la da hkat ai rai nga. Rang she, dai gaw e, marai langai ngai wa gaw, ndai ga hpe malap kau nna, i, kaga jan hte, kaga wa hte, tsawra hkat wa ai shaloi e, madu jan ngu na wa, madu la ngu na wa, i, shi ndai manawn masham myit langai shang wa, ndai manawn masham myit zawn hte wa bung ai hku rai nga, dai ni, anhte Karai Kasang a n su n nawn ai ngu ai lam gaw, rang gaw, ndai n su n nawn ai lam ndai gaw, dinghku kata kaw gaw kadai jaw a ta nga yang e, manawn ai wa jaw ai. Hpa majaw, shi hte ga shaka la tawn da ai wa re majaw, ndai hku n galaw na matu, ga shaka la da hkat ai re majaw, shi n re hku rai wa jang, kaga num la hpe ra wa jang, sadi dung ai wa mahtang, manawn n su n nawn tai wa gaw, tai wa mahtang, jaw mat wa lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw madu jan madu la kaw pyi, ndai n su n nawn ai ngu gaw, rap ra tara ai lam hpe mu mada lu ai. Bai na ya ndai Karai Kasang gaw, shi gaw ndai shi a na rai nga i, nawku, shi hpe e nawku ging ai, shi a na re hpe e, anhte kaga hpe e jaw hkrup jang e, Karai Kasang gaw, i, manawn wa ai, n su n nawn byin wa ai, da. De a mara gaw, ban masum mali du hkra, hpaw kashu kasha ni kaw e du wa ai lam hpe ma chye lu ai. Rang gaw, ya dai ni anhte Karai Kasang hpe e nawku ai shaloi e, anhte gaw hpara shaje n nawku ai, i, gawk ngu sumla n nawku ai. Ndai Mawshe prat hta gaw, gawk ngu sumla ni, kaga sumla ni hpe tsun ai rai yang rai na, i. Rai tim, dai ni ndai Chyum laika gaw, anhte kaw mung i hkra a ni? Hkra ai, i. Anhte kaw mung sharin la hpa re ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang hta lai nna me e, kaga lam hpe e anhte ni madung tawn mat wa ai rai yang, kaga lam hpe e, i, ahkyak galaw mat wa ai rai yang, Karai Kasang gaw n su n nawn byin wa ai, ngu ai lam hpe e, anhte a prat kaw mung tatut hkam sha na re ngu na anhte chye lu ai. Chyum laika langai naw hti mayu ai. Ndai gaw Madu Yesu mahtang i shi tsun da ai ga rai nga ai. Ndai Chyum laika gaw, Mahte laika daw kaba 10, kaji 37, kadai mung ngai hpe tsawra ai hta, kanu kawa hpe grau nna tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Ngai hpe tsawra ai hta, shayi shadang sha hpe grau nna tsawra ai wa mung, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a wudang hpai let, nye a wudang hpe Nye a hpang e n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Ndai tsawra myit hte seng wa jang, Karai Kasang gaw kachyi pyi n mai sa kasup ai lam chye lu ai. Shi gaw ndai tsawra myit hte sa wa jang e, 100% e yawng hpring hkra shi ra ai lam hpe mu mada lu ai. Ga shadawn nna masha gaw tsawra ai shaloi gaw myit hpring ai, tsawra hkat taw nga ai shaloi gaw kadai mung myit pyaw nga ai. Rai timung, ndai masha langai ngai n tsawra wa sa i nga jang e, myi kaw ga shaga wa lam hpe chye lu ai. N-gup hte n tsun timung, htaw kraw kata kaw hkam sha wa, asim sha rai nna shi chye mat wa. Dai ni ndai Madu Yesu e buga hpung sanit hpe shingran laika kaw tsun ai mung dai hte maren sha, Korinhtu buga hpung ni hpe e tsun ai gaw, nanhte hpa mara n nga ai da, rai timung, nanhte a na nambat langai na tsawra myit yawm mat wa sai, nga nna tsun ai. Rang gaw, ndai hpa baw hpe tsun a ta, nga yang e, anhte kalang marang moi de rai n rai na i, Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw tawn da ai ahkying aten nga yang nga na, grai shi hpe kamhpa manoi manat ai ahkying aten nga yang nga lai wa na. Rai timung, ndai hpe e Karai Kasang gaw, tinang hpa baw galaw wa ngu hpe myit shang sha ai lam nau n re sha, dai ni gara hku byin nga ai ngu hpe grau nna mung anhte hpe myit shang sha taw nga ai. Dai ni ngai na tsawra myit Karai Kasang kaw naw du nga ai kun? Dai ni ngai na, i, ap nawng daw jau ai myit Karai Kasang kaw naw rai nga ai kun? Ndai hpe e chye lu ai. Ndai Karai Kasang hpe e, ndai tsawra myit shi hpe shawng n jaw kau jang e, anhte hta grai yak hkak ai lam ni byin wa, i, tsawra ai nu wa hpunau ni gaw, i, byin hkrum hkra ga kun n chye ai. Aw, ramma prat hta mi rai rai, mahkawn shabrang prat hta mi rai rai, dinghku shang ngut ai hpang mi rai rai, i, Yesu gaw ndai shi hpe tsawra ai hpe e hpring hkra jaw ngut nna she ngam ai ni hpe e, i, galaw shangun ai. Ndai ramma ni nga yang mung, tinang a sumtsaw sumra hpe e, nambat langai madung tawn nna, kyu mung n hpyi hkra hkra, chyum laika mung n hti hkra hkra rai nna ye, shana mung shana, i, baw kaw ta mara, ta kaw baw mara mi rai rai, shi a lam chyu sawn, chyu sawn, shi a Facebook chyu yu, chyu yu na, a hpre chyai taw nga ai shaloi gaw, nambat langai myit kaw n chyi n mu nga hkam sha wa na, tinang lama ma shut ai zawn nga byin wa na, Karai Kasang hpe kyu n hpyi ai na sai ngu mung, tinang hkrai tinang chye wa, lapran kaw mung manghkang kaba ni tai wa, aw, mayu dama du hkra, i, manghkang ni byin wa chye. Ndai tsun mayu gaw hpa baw ta nga yang e, ndai Karai Kasang hpe tsawra ra hpe Karai Kasang hpe shawng jaw kau nna galaw ai gaw, anhte Hkristan sak hkrung lam hta grai, i, nga ngwi nga pyaw ai re ai. Tinang a sumtsaw sumra hpe aten grau jaw kau jang e, grau tsawra mat jang e, shada da n chye na hkat wa ai, i, bai nna she, ngai tsawra ai daram shi bai n lu galaw ya jang, ngai mahtang myit daw wa na, i, shi mung dai hte maren, i, myit daw wa na, madu jan madu la kaw mung dai hte maren, i, tinang myit mada da ai ram e shi n lu galaw jang e, myit htum mat wa ai. Dai zawn ni byin ai, Karai Kasang hpe e malap mali rai nna galaw wa jang, Myit Chyum laika kaw tsun da, i, kanu kawa, kashu kasha mung naw lawm ai, i. Yawng gaw ndai ni mahkra gaw shi hpe nambat langai hpe tawn nna, ngam ai ni hpe nambat lahkawng, masum dai hku tawn na matu anhte hpe sharin ya hku re. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu mahtang shi hpe tsawra ai wa kachyi pyi n lu shayawm ai majaw, rai nga ai ngu hpe mu mada lu ai. Rang gaw hpa baw ta nga yang, ndai Abraham mung hpe myit dum lu ai. Abraham mung, ndai gaw ya ngai na ningmu le i, ndai Karai Kasang yaw shatawng shada mung rai n rai na, rai timung i, ndai maumwi hku nna tsun jahta chye ai ga nga yang e, Abraham shi Isak n lu shi shaloi gaw, grai pyaw na, Karai Kasang hte shara shagu kaw i, wanat hkungga nawng rai nna Karai Kasang hpe grai ap nawng wa na re. Rai timung, lani mi Karai Kasang gaw shi hpe bai tsun ai i, Abraham e, kai, wanat hkungga nawng ai aten bai galaw ga, nga ai. Mai le, Karai Kasang e, rai nga, anhte n galaw mung na sai, rang gaw galaw yu ga. E, ndai lang gaw, dusat hte n galaw sai sha, masha hte galaw ga. Aw, masha hte ta aw, nga ye. E le, nang masha hpyi yang mung masha le, mayam kaw na langai ngai, rai na, rai nga, nga ye. E, mayam kaw na gaw n di ga, nanhte nta masha kaw na langai ngai jaw di ga. Hpa baw ta aw, nye nta masha kaw na ta aw. Ahta e, ya, aru e, ya kadai wa rai na, hkang ai ma, ye, Sara ma, Isak ma nga gaw, Sara gaw n chyawm gaw mai na sai, Sara gaw mai sat sai, ngu hku nna, ye. Atim Sara n re, rai gaw kadai mi? Dai nang grai tsawra ai nga na myit masin kaw shara la tawn da ai Isak. Isak hpe di ga, nga, e, Karai Kasang wa e, dai gaw chyeju hte hkum di ya lu. E, ndai gaw myit kaw shingran nna sawn yu ga le ye. Ndai kalang lang Karai Kasang gaw anhte myit masin kata kaw shara la taw nga ai hpe hpyi ai. Dai hpe jaw kau na matu, shi hpe ap nawng kau na matu hpyi taw nga. Shi grai n ja ai, shi grai tsawra ai, shi hpe mu dat shagu n ja n hpra re. I, bum ntsa de lung mat wa ai. I, awa ya sat ap nawng na dusat gaw taw, wan mung hpai, nhki mung hpai re, i, dusat gaw gara kaw taw, nga san dat ai hte grau hkam sha, dusat malai gaw, asha e, nang rai nga le ngu tsun dat na mung n gwi, i, grai shi hkam sha. Rai timung, ndai shi myit masin kata kaw la taw nga ai ndai Isak hpe sat kau na matu, jaw kau na matu shi myit dawdan ai. Myit dawdan ngut nna kaja nan ta ladawn nna galun dat ai shaloi gaw, Karai Kasang a namik kumla hku nna, "E, hkring nu, ram sai, ram sai, ngai chye sai," nga ye. Rang gaw nang kaw mai tsun ai. Rang gaw Abraham gaw kasha Isak hpe sat ai i, n sat ai i? Hkumhkrang hku gaw n sat ai i? Rai timung, myit masin hku gaw sat kau ai. Sat ai. Hpa majaw Karai Kasang san taw nga gaw, dai myi hte mu lu ai Isak hpe sat hpyi taw nga n re i? Htaw shi kraw kata kaw e shara la taw nga ai, tsawra makoi magap da taw nga ai kasha Isak hpe hpyi taw nga ai. Dai hpe kaja nan jaw kau dat ai shaloi gaw, Isak a malai, i, dusat langai hpe bai malai galaw ya nna me, dai ni anhte Hkristan ni yawng a kamsham ai a kawa hku nna, Chyum laika hta e, i, mying kaba mat wa lam hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ndai Karai Kasang, i, n su n nawn ai ngu ai hpe e, anhte tsun wa shaloi gaw, ndai myi hte mu lu ai gawk ngu hpara ni hpe sha, i, anhte tsun ai n rai. Tinang hta, Karai Kasang hta lai nna, ja gumhpraw hpe grau baw bang jang mung, dai mung hkrup sha na re. Tinang a arung arai hpe grau bai baw bang mat jang mung, dai mung lani mi anhte chyam dinglik wa na, Abraham zawn, Dai shaloi anhte lu jaw na kun? Tinang a madu jan madu la hpe grau nna Karai Kasang hta tsawra ai nga jang mung chyam dinglik wa na, tinang a sumtsaw sumra kadai mi rai rai, Karai Kasang hpe aten n jaw sa i nga jang e, prat kaw e, hkraw wa, kyip wa, a katsing hprap hprap n byin ai, ngai mung nye prat hpe e grai chyam yu sai i. Hpang sum gaw Karai Kasang kaw sha bai wa ra ra re baw byin ai, yawng shi a man kaw e asum jaw nna, hpudi di nna, Karai Kasang e, nang she chye ya nit dai law, ngu nna e, akyu hpyi nna, ap nawng nna, langai ngai kaw kabai mara dat ai zawn nga, asan nga mat ai shaloi gaw, myit ma n tsang ra ai, myit mung hpa n galaw ra ai. Sumtsaw sumra lu ai ni mung, anhte grai sadi ga, ladu lai nna tsawra myit hte madun ai hku n di ga, anhte a manaw manang nkau mi nga, sumtsaw n chye tawn ai ngu na i, n chye tsawra ai ngu na i, nau tsawra shalai jang mung, masha gaw overrated nga i, English hku gaw, hpa manu n dan mat wa. Shinggyim masha hpe daram ram tsawra myit madun hkat jang e, manu n chye shadan wa, Karai Kasang hpe chyaw gaw mai ai. Ngam ai ni yawng gaw shi bai lit la nna me e, anhte a prat hpe jahpring tsup ya wa na, ndai Karai Kasang a n su n nawn ai ngu ai gaw, shi lu ging ai, shi na re majaw, shi hpe bai jaw kau ai lam sha re ai, ngu nna me e, Chyum laika hta e, mahkrum madup hte rau sharin hkaja lu ai lam rai nga li ai. Yawng a ntsa hta e, Karai Kasang hpe grau tsawra ai ni tai wa u ga, ngu nna, ndaram mi hte e, garan kachyan dat lu nngai law, grai chyeju kaba sai.